Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Adom biyari ókkole Rohingya mari félaiye dé mamalar rai fúnaiye Thailandot. Arkanor mosla ekkán dhoóñr mamala buli hoiyé Bormar amonor buddí doiya. Behosúr manúic dóri bon goríbolla BGP ókkol jumar woktót fara guré Mondur uttore. Bidecór hóboror surhí. Refuji fua ókkolore sóolonot Gris felgiyé buli hoiyé HRW ye. US or bor adalote kessú maincóre maf goijjé Trump or Amerika gola bon listottún. Al Aqsa mosjidor bar kule Folostini ókkol adde címa teliya ókkolor mazé hoijja. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Modern zobanar gulam códorir mamalat cúmar asé dé 103 zon dhoóñr dhoóñr adom códor ókkolor bútore Thailandor bout namdar ekzon military general ó faa giyé. Gelda háilla budbare Thailandor adalotot adom códor ókkolore zera gorí rai fúnaiye dé héçe adom códorir jurumor raza Lieutenant General Manas Kompeng yó hosurbon thoijjé. Zibáttun adom códori adde gúc háiye dé jurum ókkol faa giyé. Yar baade doón Thailandor Satun state or ekzon furan siyasotdaror dhoóñr uggúa códor Pajupen Aungkachotufenore yó jurum goijjé dé faa giyé. Adom códoror jurum loi bon goijjé dé ítarare budbare adalotot tuillé dé héçe homot 62 zonottún hosúri faa giyé, zarare jurumor dara loi 4 bosórottún 50 bosór foijjonto sáza dit fare buli ofisar ókkole hoiyé. Lekin honíkkare ehón ehón sáza fúnai no de dé zana giyé. Bormare dimokrasit bodoli anor dottot Arkanor moslagan dhoóñr ekkán mukabala ói táke buli Bormar decór amonor buddí doiya U Thaung Htun e embassy adde riportar ókkolore hoiyé. UN or hákikot toiyar dái decót golto dile moslagan aró hól goitté aró muckil óibo dé híyanolla Bormar hókumot hákikot toiyar dáiyor muhálefi gorír ar Kofi Annan Komisonor mocuwarare aste aste hákikotot bodoli aníbo buli hoi Bormar dúkabas hókumotor misá boyan di dec bidecór maincóre tosolli de. Mondur Feranfuru gáñthir BGP adde Aung Mingalar gáñthir boro oddó loi homot 15 zon BGP gelda háilla dinor 1:30 baze Uttor Mondur Monnoma farar juma mosjidot zai mosolli ókkol sai gúri aiccíl. Faralla ókkolor hotá motafek behosúr Rohingyar juan ar murubbi ókkolore hosurbon banai dóribolla lis gorí raikké dé híntun honó manúic juma foitto aiccé dé óile dóribolla aiyé. Yar agor jumat ekzon fanbiyarire dóri bon raikké. Ziyánor dhore elakar códor ókkol ek farattú ek farat besa kina gorédde nái buli farar maincé riport goijjé. Amon fouj ókkole fara ókkol gíri gíri noiya elzam di manúic ókkol bon gorí rakédde híyan Bormar hókumote Rohingyar koum furaibar ekkán surot goijjé dé dahá zar. Bidecór hóbor. Grisot sáhara loiyé dé refuji gurafua ókkolore ottisarottún sóolonot Grisor adikar ókkol felgiyé buli HRW ttu hoiyé. Murubbi sára ekala fua ókkolore alga balek manúic ókkolor fúañti kemot zaga donor zoriya nabalek fua ókkol ottisarir cíkar ór buli hoiyé. Héndilla mamalar zoriya ottisar, adom biyari, buniyadi zorurotottún mahrumi adde oinno oinno afot bolat forer buli hoiyé. Ar bicí gura fuain ókkolore adikar ókkole bola zuri balek maincór listot lekédde yó asé. Gura fuain ókkol hín Irak, Siriya, Pakistan adde oinno dec ókkolottu asé, ze tará larái adde goribottún basibólla dáiyoré sára loibálla giyé. Donald Trumpe musolman bec abadi sówan decór musolman ókkol Amerika gola mana goijjé dé listottún hoek zaitta maincóre listgánot cámil goráre US or bor adalote namozur goijjé. Hawair elakai adalote US bacinda ókkolor honó egana guccí foijjonto e sówan decóttun ai nofaribó buli faisala goijjé. Faisala híyanot uottún bor adalote barai faisala goijjé dé ki, e sówan decór manúic zodi Ameriki honó bacindar dhákor egana óile, hítarare kanun motafek gólto don sa. Címati loiya Israeli fóuj ókkole Falastini ókkol loi Al Aksa mosjidor baáre Kudsor furan cóoror híkka zade gerot hoijja goijjé ar Israelor torfóttun nowa amoni karwai ókkol gorí baade duni fathir mazé gondugul ókkol baijjé buli Al Jazeerattu leikké. Budbaror mukabalat bicí Falastini musolli ókkolore címati loiya ókkole bon goijjé dé dahá giyé. Ar kessú maincóre háte thénge beizzoti goijjé. Ar maincór zak báñgibolla Israeli fóuj ókkole grenades ókkol estemal goijjé. Amon fóuj ókkol Al Aksar uranore háli gorí felai baade hálot ekka thánda ói aiccé. Lekin mogoribar baade yó Israeli amon fóuj adde Falastini hórtal goríya ókkolor mazé aró bazabazir riport asé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.